se o au ave sau pati mo le upo le atua. Hallelujah, hallelujah. Ia tutusa na mātou pese. Ma le mātou nauna watu la ua fionga ma le upu lo mātou watua. Le upu lea e sauloto ai mātou. A o ina ai mātou whaton tonu ina ai mātou. Ina ia malielo finangalo soifuanga ma le ola lo mātou ola inei. O le mātou tutalo. Hau mai oe. O na suafa te male alo ma le ngang pa ia. Ala langa fatasi whana wale tua. Amen. Lala mai lalo whaifitai. Ai mole mawina le ngalue mai o le tua le nei vai tei. Nei lo leo le tāu o le iai o le nganga o le tua i se mea. Au amata mai lau sao tina. E le ngata ina ia whaatutu muina ma tātou tau aveina le mamalu leo le tua. Ai a mawhai ona e langona ina ma e malamalama. I le mamalu lava leo le tua. Vai ason te inei e mawhai ona tātou toe mana tunatu. Ma whapeane, o lo e tau aveina lare ma malu leo le atua. I lo tangata, ma lo tangata. I le taimi o le whenga i ngā tuai. Sa tau aveina ai, e le whanaunga Israelu, ia le atola aua le atua, po le atola aua le whenga inga. So se taimi si i tau ai le au taua Israel. Ai ave le atola aua le atua. E manu maloa. E manu maloa e so se taimi. Ona o loo iai ma le atua mai lato. Ai whanongolongo, i le tāu o lo malamalama, i le mamalu leo le atua. Ma whai leo ana e whapeane. O i tātou, ua whaamea lo whaina i tātou, e le atua e ala i lona nganga pa ia, o loo iai to tonu ia te oe, o loo iai to tonu ia te au. Amen. Le nei la tai au, ona, e le mawhai ona e manu malo, e le mawhai foi ona e ola se o langa Sauniga Lotu, se o langa fia, se a nganga o le file mu, e le mawhai foi ona ia te oe le alofa, ma le mata alofa, po fuo le nganga pa ia. Pe awha pea, e te le oiloa ina le nganga pa ia, ma e mana malama le nganga luanga le nganga pa ia, o loo iai to tonu ia te oe. Nei la tai au. Ina o amata le tatou vi ingana ma le tapo inga, e o whaatasi ia, ma le avea i o le nei tai au. O le avea i e whapea. Ia tū mau le manu malo o le atua i lo wolanga ai maise lo tangata. Ia tū mau le manu malo lea. Awa a ele malama i le atua manu malo lea. E te ola whaia ina, e te ola to i lalo foi. Ele o iaise sa olo tonga ia te oe. Ele o iaise fia ia te oe. Ele o iaise file mu ia te oe. Ele ai foi se alofa o lo ia te oe. Aisia, e te le o malamalama i le ngā luanga lea, ma le awai mai o le nganga pa ia i to tonu ia te oe. Mana tō foi fa mai opo le li Isu ke riso. Fa mai ele malamalama le lalolangi. Ele talia le lalolangi. Lato te le ilo foi. A o tou. O tou lo o ia. O lo ia te o tou. O lo o fea. O lo i to tonu foi. Ia te o tau. Amen. Ese le mana se mea ai malamalama. Amen. Manto foi fa mai la fionga le atua. Ua whanolo no. Ona wale ai se malamalama po se poto le tangata. O le tāua lo sau i le ekalesia, ma lo whalongolongo le upo le atua, e te malamalama ai, ma whaatupura ia lo whaatutua, e te whaamoemoe ai le atua i mea umalava. Amen? I le tāua le ne, e tāua lo malamalama, au anga i atu sosoani atonu o lewa e sila mai lunga nei, o lo ua whapea na whailo atu luma nei, e le ngata o le ua whailo atu, anga fo waku ia ke oile la ungola tāua le ne. Amen? E se le mangai o le mea i te alu, ala ua i se mea i te alu moe, amen. A wafo i la, whai mai, o le fitu fuma le iwa pasene o mea te vai ai, e te mana tuaina. O le si, luas fuma le tolu pasene, o mea te whaalongo ai, e te le angangalo, amen. Le ti o le usitai tangata, amen. E te le angangalo mea, amen. Se i vanga nau wa ai iei mata, o na mana tua leo se mea, amen. A whapena la vesta, avali luma ia, a sau wha matala i sesi, na whaalongolongo iai. E umato e te aisea, lana nana whaalongo iai. A o oile na va ai ele feto ai o tā vale, e mowila tā vale,
pa o le ta vale, pa o lalo le pamba le ta vale, tau si mai fafo le ta vale, mai le ambulance, halu le fale mai, e te mana tua uma me aisia, lango lena eva ai. Amen. Fa mai le tala a Yesu tu se Ioannes fulon. Fa mai ele man mai le tali la rang aisia, la tau te le o loa le o va ai. A o oe. Esa le manga yo le mele. A o oe. Fa le tangata na yo tafana tau moi. A o oe. Yo fa a o oe. Yo fa ngau tu te mai fa a o oe. Yo fa ai a o oe. Fa mai a o oe wa e lo o ia. O lo o ia te oe. O lo i to tonu fo ia te oe. Amen. Fia ke le siango feo i lako ke le lo lai kokong. Amen. Pa wal mele kokong ngal ko nga ia man la walo le fa kalima. Ai ngalo ya ke oe. O le manu malo e fa mo i le malo si anga o to tonu ia te oe. O le nganga pa ia lea. Man jo fo le momoli ane fa i po fa mai e sile malo se lo i to tonu ia te oe. Amen. I lo iai le laulang. A fa pela ke malama le malosi e ke oi. E le malosi ni meo leo langa ngei. E le malosi le ma. E le malosi mal koviki. E malosi le o to tonu ia te oe. O ai le to tonu ia te oe. Fale ka waka ngai o ka fa o le kokongu ia oe. Ia wewa wa inga ele ilo. Vai. O le mele ke ele le lo sau. Amen. E le ngalo sau e ke fa longo mai. Amen. Fa e pe ngale ko nga ia mar ke FC ngai ko kongu ia ke oe. Le ai. O le mea ngai fa ia ingai wa o so le ai upe ale lava. Ai sa nga o me fa le kimo le mea ngai ai. O le malo si anga ke maua e maua mai le fa le nganga ke o lai. Amen. Le lalo ia i tato tu silea. Fa mai ia tu mau le mangu malo. E le mangu malo le sa. Ai ula song fua. Amen. Le ai. E mang malo kwa il ko nga ila sa ko mang malo foi ale se me ai la so fo aisa la ngai sili le malo se le ko ya ko ngai le lo ya ile la lang amen le la fa me ya tu ma amen tu ma e ke le fe mo wa e ke li mai aka mai ngai a o ka ya ma kwa akingu ha ma ka u ka amen aisa e fe mo wa e le o tu ma o ele man malo le awa e ko maule mangu malo lea. O lona winga, wa e malama lama, wa e loa, wa e kalia, ma wa e whapea o ngā lua mafuka, ma le mangu malo, ma le makaukia o le mango lea tua. O loo iai lea i ko kongi ake. Amen. Amen. Le kala Yesu nga whai le tu se lusu ma whal tu se luka whai pa whasu ma le waileo iai. Ngā o kama whakakalia, ngā o whapea kei whamar kala Yesu. Vai oko. E ko fa kali o salema. Se e fa ofuinga o ko i le manga mai lunga. Ko ke lo oe. O ngai ke whea luai. O ngai ke ofu ma le manga ma le malosi. Amen. O lalo ofu le fai. O lo pe laue. Alo ke ofu ai. O ke fa pea kui ke oe. E ye le malosi anga e le uloe kangaka. O lo o iai ke oe. O lo o iai. Fa ofoi oe. Ai sale me fa ofoi oe. Inga ia mawhai ai o nga e mangu malo ia so uma. E se aso ki whea lua i pasi e leiso ofu. E ke maa lili e pneumonia. Ai se a, o leo o winter le mea. So se aso a e ka kaunga whailo la e malo ofu. O aso ka i kasi ke mangu malo ai. O nga ue ofu la i le manga le mailunga. Fa mailo le kala al kolonito ngai lua. Al fai upa suma fa suma fikol tu se lua mai. Ai fa mai o mako fa fikai e le tua. O le mako ke mangu malo ai. Pea lava pea i le aso. Amen. Fa mai mako ke fa fikai. Amen. E ka konga e fa fikai e sia. E ke le sa ilia se mangu malo. O le tua nga sa ilia le mangu malo mo oe. Nga mangu malo e ke liso. O nga vaku le ia ke oe. Amen. O le mela nga e ka koko i lalo e le telo temi. O nga ia ua whailo malasi. Ua whailo loa. O whailo poto. Wai whaile mea kupu nafi. Ai le whai ele mea mai ele ngango le tu aisea. E fau pia lava ia i le aso i le aso. Fa mai le ia. O le umatu whaali atu i fo i no umalawa. Le manongi o le mata upu ia te ia. O le upu o le kala le le. E mankwa i mangongi le le ia. Amen. E alanga le le tala le ia te o mal ngaka le whalongo mai. Langa ele o le tala le ia te ai.
A whai ele leia te oe, ele leia ala le tue ke miu. If this news is not good news to you, it's not a good news at all. Aisa, o le tala lele, e ke kalango ai, e ke fia. Se e whamakalanga se meo la ke fia, amen. E le nga kang pisi o whaua, ai sau mau makai whafu. Aisa, o le kala lele ma le kala fia, lewa kala. Ai aho me le fionga le atua, so le e kau kulei o se e fia mai. E kau enge o se e fia mai. Ai le kakau whapenga, aisa, langa whamai le upopolo, o le mangongi le melea. Amen. Ai sau ke le mangongi le ngi kai au, o le mele mangongi ai oi. O le upo le atua. Langa e whao uma akingu, e le se mangongi le menga. Amen. Ia e loa, o le mele le melea. Whamai le talapolo, awa o le nanangu I mātou ia Keristo. So se me ke alu iai, e ka kaunga mangongi o ia Keristo. Amen. Alu supermarket, alu le market, alu whaleoloa, alu whakaripasi, alu ngaluenga, e mangongi a oi. Songa ponga, nga o ia ke mangongi ai. E ngā wai aka, amen. A whalongolongo mai fo ele ke makamai lunga. Vai ke leo penga alko whalenga ke mangongi hai a walewanga ke lisiang. O le nanamu mal manongi. Fa maila langkala. Langa le manongi o le ola. O koe le ola nisi. Al mangongi o le oki. Le oki el koke. Amen. Amen. Ka fio lai wai masang whelo kala. Ka fio lai pe anga mangongi leanga I le oki whalenga. E lango ia me sole. Amen. Yaisa. E mangongi leanga le oki. O me whanga awe ko ele isa loki, isa kia o mangongi. Amen. Me whanga lai whai koe loki, isa kia o mangongi. Le lai whamai, o le mangongi o loki. E o koe loki isi. A o oile o ele mangongi o le ola. Amen. O te taula, o ngā ola me ke whaia. E ke pupula me ke ola, ke ngofo me ke ola, ke savali me ke ola, ke peste me ke ola, e ke po le hale me whai e ola. Aisia, langa fo langa le ola ngaka le kokong. Vangi ale pa ia, o le nganga pa ia ngi kaya. Le se nganga pele ko kongu ya ke oe. Le hai. E le se nganga oki le kongu ya ke oe. O le nganga o le manga, ma le makaukia, ma le pule, ma ka mao hainga o le langi. O le wakakala ma le langi. Waiva vai le te leo le atua ma mea ngai e whai le langi ma le lo langi. A wai a mai alongo ma malu ma tui to tonu ya te oe. O le kaimi ngai whao la ingai. O le kaimi nganga, ngā ka kala I le langi, ma whape ako, le mea lofa leo o yanga. O lea. O le anganga pa ia lenga fola. O ai anga o le kangaka ua whaolinga I le whaalinga mai le atua sa la mō maliliwai ma whaia mea umalama mo le atua. Whai upo sunga le fiku. Whamai, a wai mātou nei, e le peise I o tōtele. O e whaafilongia, whalofo lai le upule. O e whaafilongia le fionga le atua. Ai whanongolongo mai. A walawangi e whanongolongo I ke leo kala inga ia. Pe whau mai e se me whamanga ia, ai le kukusa ma le fionga le kua. Po le halo whalongo o mangiki o lo kengo kūrunga ulu, o walawa ki whalongo e pea whape leo se mea mai le fionga le tua, ai sea. Po le hafo le pelo whekanga, o e whalongo aku, o mai e angelu, ma whailoa ku ia ki oi, vai po ia kongo le fionga le tua, ai sea, e le filongia le upo le tua. O vai ke sau mai kalango mai, ai fi kalango se mea ngai kangole ia, mix mai le mea voi le, ai ese ale mea ngai lo loko, e le sau mai le fionga le atua, awa manga ia le whalongo longo, wai whanongo wa whekangisi uma kangai leo, o si ai wa mea ngai whai, a mea aisa, e leo iai le fionga le atua, e le filongia le upo le atua, o le mea fo ngai kama whai ei le kalesia, ia mangingoa, le whamai, se o le sua susu le suia, o le mei e sua malie, aonga e malamalama le upule le tua. Whapea koe ki oe. E le umalo fia le kua. E le umalo ngangau I le tua. Wa o upu ia e alerio Yesu ke uso whapea mai. Le sfuma le ono whai po tosu mal tolo tusi e Ioane. Whamai. O whai atu nei me ia te oto. Ina I oto mawai le manuia. E mawa whai oto po ngā le laurangi. Ai oto loto tele. Wa o manu malo le. Ai alerio Yesu ke uso. Whamai o mangu malo, ai sia, pe ngai a maka inga, ai sia le alia e ai. Le mangu malo le ko kongu ia ki oe, I lo soifua malo o langa, ma vaena te tasi e lo tangata. O mea ia ma whaiong o whape atu ia te oe, e hongo a fia ai. Lo I loa inga le atu, o mea ngei o lo le ilo ma e malama ai. Mea fo inga o te le tangata, o umi o ngā whaola inga, ai le tutupu.
I to tonu o me whalenganga, o le mafoanga, e le o mala malama, I lato I mea lo whalawalavingi ai, lo lato whato tua ma whalangolango I le to memo mua, e le o mala malama le winga o tangata fau. Kako ke pese o tato o tangata fau, sumba fiku whai upu mataupo lima tu se e lua ko nita. Mai ole nei ole wa ya keriso, ole tangata fau ia. Wa mawai me tuai, whauta wa whaafowina, whamea, whaafowina ia. Ngau ngai mea, le ai. Ngau singa mea, le ai. Mea, vai, e kaule kuleila mea o maisia. Langa whenanga le kile o iloa, le mea fōle o oi o kanga fō. O lewa ya keriso, o le tangata fō ia. A whapenga kau pelo mumua, o le keminge, wa e le koe pepelo. Amen, aisia. Langa whenanga fō oi. Te manitua le stas e aso ngō launga I mele ngei, mengi o le palau vale, ma lau vale, ma fai upu masoa, fai upu mafa ma lau pi whatau tau, o ka whapea kua ia ke oi. Amen. Ma ke o le whale e whamaisi e ki ngau ka maiki. Ango o loe whapelo lau whai vai aso ia, o ke le lakalaka aku ia ke oi. O wha, ioe, o le lau whai va kuai lea. A lau e whau lea, ngau kalakala ngoha kua ia ke oi. Wa whau. O mea uma wa whau, lau pupula foi. Wa whau lau pupula, amen. Asa umumua, o ese lau pula, pi whasangosango lau pupula, amen. Pi masarosalo lau pupula, pula lalo lau pupula, lafi lau pupula, amen. Kuwai lua lau pupula, au ki whaiako ia ke o le kangaka fo, ngau mea leli e pupula ai. Ma ngai ai ke mga ki ngafa mai, lava ia ngā Facebook, amen. Face God lo, amen. A fo ngai Facebook e sa wai, e lea whahinga ia ke au, pa wane mea ia ke au, ia saolo wola, saolo loko. E le nga ke ngafa, mai le kolose, mai oko foi mai oko se sakanga ka ko le ifa kasi plana le tua ai ala le ka ko il plana le tua amen ka fio lai pe ke wa fe merka vale chasinta ai fa pe mai se ka ko ekalesia vai ola plana le ka usanga ke o e ke su pale mia ya ke amen ko fe e ke le loku le ngaso ngalo oso wa fafo vilia ko le su pale mia ai se langa foi langa le o fai kaulia o le plan a chasinta le pale mia ngusila amen vai a chasinta le lope ko kuma le sfenga palo a le tua mele o li famai o voi ya la ver o langa fo fanga langa plan amen hallelujah oi ale fia oi ale me mikai amen o le na foi le langi malangi o le tupo male o li e le se me nga foi le foi ia ai famai wala vea oi plan ale famai o mele leia inga ia ka winga ya ke oko ele nga ka o oil kanga ka paia a oil tanga tai le matau le ngaina mai le vo se me ko sala oi o le famai o le ko ye se fa sala oi ya ke riso yesu au la ko umaya o e la ko ke lo o ia ile nganga mal fa ma la ko ke lo le nganga pa amen o le memo mua ya e lo ye e malama ile wingo kana ka fo amen popolo fakfaka popo fa belo kala o o tanga te fo ile o ila lo fakfaka fa kele ia amen ke longa la vai lo le la fa e la ngonga wa uminga e fa la ale fa e fa ia lo kanga ka fo amen aisa la le wo longa le mahanga yo me pa longa o lo kanga ka fo amen ai ko fai le lo kanga ka po fa be wa tua na I me twai a wa fa fo wina me man wa vai le manga ia amen ai ko wa ko fa ka e ko ai o yo tenga te fo o tua na I me twai a wa fa fo wina o mata yo te va ai te ai aisa wa fo lo kanga ka le longa lua e le ma bla e lo tu langa ya ke riso e ke lo e fa mai se lau kols fu mal fa e se lau tu su mal fa ona tau le upulea I le fenginga fo o le upulea ia te ia ona o ia o ia ke riso e esel makau ki o le upulea aisa o mea ke riso o mea fo ia oe e a ke riso e ia te oe fo ilea I le kusinga ai fo ia al kolose tolu fai po iwa sumatasi o lo fa peanga ia ile foi tau. Awa koe pelo. Inga wa to esina tangata tuai a to manamio. Awa ofo to tangata fo. O le ufa fo wina ile poto e fata tau
ia fōlinga i le na whai o ia. Amen. Whamari ka la lesi ko inga ngā whailonga kari ula valea. Vai oe, anga lea iau, e ke le ola mai laulangi ngai. O mai maua o fōlinga ngau e fōlinga mai hai. Whapea koe oe, e ke le whaia se kangaka. O le akua ngā whaia kangaka e fōlinga ia teia. O fōlinga ia ke ia, mai e a mio fo ia ke. Ia ke ia me uma. Amene. Whamai, e lau ko ia se kangaka ese. Se au aunga o se polonga. Le se kutia. O lau ko ia fo ia e pelu tomi po e le patinima. Se iu taia. O le se sa e pelu. Aya. Whamai, a ua ia ke riso me uma. O ia fo ia I mea umalafa. But Christ is all and in all. Christ is all and in all. Oi vai ai, o oi la lea, ia ke riso. E ke iai le pēnea le tua. I mea umama o fufo inga mo oe. Inga ia mawhaionga. Mawhaionga e mangu maro I mea unga le langa. Mea tolu. Malama lama I la mea tonu le tua ngai ake oe. Se oe koe whasala oe ake oe. Oe ke whialo e me whapea ia. O le ngai lava monga monga. E lea o oe se monga monga. Whamule mole. Oe ke whapea mai oe. O le whangu nguku ka. E le ai. E lea o ka elo nguku. E lea o se whangu. Aisia. O oe wa whaia fōlinga I le tua. Wa ka ua mea kongoinga oe. Oe le moria oe. O le fili. O sākangi. O le whapea mai. E lea oe se ka mea kongu. O e lo ka ngā ka lele lei. O le ka ngā ka mea leanga. Ale ai va ai ai I le kala le Paulo le ngafaianga I kusi le akonijo. Whamai, a wā o ia na le iloa le angasala. Ua whai o ia mangasala. O ai le ua whai mangasala. O Yesu Keriso. Inga ia. Inga ia ta ua mea tonuina oe. Inga ia le rei oe. Inga ia mawhaianga kako kulu ma le tua. Pe ia kako ke le angasala. Aia, o le ua wha au fuinga kako I le hameo tonua le tua. Amele, longa wha. Whamai le longa wha. E leo mahamala mai le pule ma le whaamangianga wa au mai e le tua. Le mahamalama. Ke loi e le pule hua watu ia I tato. Kako ke whaonga inga e le swafa le liyo Yesu Keriso. So se me ke alu iai. Ale ke luo malo pule I mea umalava. Ale wa mai o ia I mea umalava. Ia ke ia I mea uma. So se me ke alu iai. O lo iai ma le pule wa wake e whaonga inga I longo swafa. Whamaila ia kala a Yesu mata apule suma le ongo whaipo suma le whiko se mareko. Whamai, e muli aku whailonga I e whatotua. Whamai, e tutuli la tau I te moni lo ingoa. E tau tala la tau I ngana fo. E whitangofi la tau I ngata. A whaifo la tau te inu se me oti ai. La tau te le awha ina lava. E whae atu fo I o la tau lima I lunga o he mamai. Ma wha malolo ina I la tau. Wai wamai ele mele I le swafo Yesu Keriso. Whanongo fo ila ia. E muli atu nei whailonga I e a. Ia le lei. Whaftai ia le emse sintali mai. Ese le lei o nei e ka le sia. Whamai e muli atu nei whailonga I e whaatotua. I e a. O ia ingi se whakukuine. E kofia. A kauleo. Whawhiango. Kauleo unga. Asia. Ia e loa. O oe o ganga whakukua. Vai anga e malama o e whapea o oe o ganga kakaikongo o ganga whakukua. E makwa e leo kele mai. O le mele ka wailo sau. Mai whalongolongo meia. E ke malama lama ai. Whameia. Ie a. Ie whakukua. E leo whameia. Ie whaife au. Le ai. Ie o ko inga. Le ai. Ie o ki a kongo. Le ai. Ie o whailaunga. Le ai. Ie o whaikakaro. Intercessor. Le ai. Whamai ie whatutua. Amene. Amene. O le kaimia ke whakukuai. O le kaimia ke kalikonguai.
Se ua ia ke oe le manga lengo o kalango a kuai. Wa faa ofo i oe. Po fe te alu iai. O lo iai ma le mana le ia te oe. O lo iai ma le pule le watu ia te oe. Whamea, ele memo muanga i ngā, e tu tulu iai te moni. Amen. Whali tangata na ia o tafa, e makwai makau ki hale pawa le aso. Amen. Ia ua ke whai ai, ia whai a oe, ia oe, ke longa e oe, e makau ki ia, whai a oe, ia ke oe, ke longa e oe, whai a oe, ia oe, e makwai makau ki ia hale pawa le ia oe. Amen. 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 Whamei kukuli ai ke mongi. O fien kanga kaya, e sue kaula se kuli ke mongi, a ole ia ke oe le manga man makau kia lea, e kuli ke mongi. Amen. Hiu ke ele ngalo ia kia, whanga ki ngā kia. Lesi ko inga makua ngā, whako a whaora inga li se li mako mafukanga. A halu loa se si lako aing. Alu wako hosol mai ke mongi al ko inga le. Ngā ke le malama pe whawhenga kuli se ke mongi. Ai makua fiu ka ngā ke kau fiafi. Al ko inga wa fiku se fulu kausanga. Ai a hako al ko inga ka ngaka. E mawhela ko i olea, ka fikfiki ko ele. Ile malosi al ko inga la o ki u fiku se fulu kausanga. E hei fo le malosi ke mongi. Ako lola ka malenga whalongalongo le whai upo lea. Whamai, e moli fo ingai whailonga. I e whakukua. Whamai a, e tu turi rato te moni. E whae o lako lima ia mai. Lale mea lau sorenga whai. E lei whai whabel swafa Yesu ke riso, a te moni, alu ase loa. Lei ai, ngā maua le lima ko inga mai, Yesu e. Yesu e. Wai vai ngā lengo Yesu. Yesu e. Ai kei longa oe. Ngā langonga ke mongi mele. Whanongo mele ke mongi. O ku orki whangau. Ipe whape whaawolu mele Yesu e. Amen. Ai sea. O whanongo maka ke mongi. Se hua makanga lulu hinga. O leo maka uli fole swafale o Yesu. Le pule le wa watu ya joe. E hifo ye le langi. Le lau langi. Malalo hifo le lau langi lea. O hai leila loi fo la langi lea. Se koe mongi maanga leanga. Wafa lea. E whaakongo e oe. O loo iaia ke oe le swafa lea ma le pule lea. Amen e. Ke longa oe ai malama i mea ia. Se ke whea luai. E ke whea luai. E ke whea luai ma luka le kongunga. E ke le koe ma pole i se mea. Amen e. Pole aro wa vai aku i mea uwhainga ka. Se wea ke oe le pule. E whaungai le swafa lea Yesu. Vai foi la ia. O le swafa lea. Whamai e o mai kaimine. So le se ko kele i hole mai lava. Le maua ngā mata upo suma le wha i one. Whai upo suma le luas fuma le wha. Whamai o le lava aso te whai ato i ate o tō. E moni. O mea umatu te ole ato i tama i loo i ngoa. I loo i ngoa. E leo le ngoa i leuli e liko. O le ngoa Yesu Kiristo. Amene. A e loa la le swafa lea. O le halama le mea e kula i mai. O le mai ke mongi kangaka o ngā, o le o ngā le me fwele le me o ngā, ai le o ngā fwele e kau kifa mai a, o e ngā walu po e ngā kifa mai la ia, e le whae e rali mai a ke o ke lo o ngā, ai whae lu al whae ke o ke lo o ngā, ai sea, langa le o ngā le whae mai i, o le o ngā le me lea, me fwele au o le ngā kanga o ngā lea, pe kuia lo vai le whao o ngā o ngā lea, kanga whae e au lima, koe malo lo, ai sea, e lalo category o wha mai me wha penga, amen. Ia e malama, e ka kaunga whakingo le upo le atua. E le ngalo i loa, se whakingo le upo. Mei e ki sau ki whanongolongo ai, e le se me whanongolongo le mele ki whanongo mai asa, o le mea o e alu e whai. Amen, alu ma whai. A mai lo makari, kango iai. Aisa, a oe kanga whatotua. A oso malike mongi lo wa finge, kango iai. Ai le fa pe mai pasta o le fo ko yo sol mai ke mo pasta se mo mai se fa mo le nga le fa ko le fa ko ai ka se fa ko ma ko fa mo pasta le ha e ke pasta lo ai fa un hale o pura amen e le halu le ngo se pasta po ai ale pasta ma ka kia e le halu ai fa longo mai lo ile swa fa lo Yesu ke riso ke longo ai ngalo ko fa aka walo alo male pe fa ko foi mai ko fa ko le aja le wa ki ole pule amen manga ko foi ele foi lá uma fa ko
E malama le manga le kakal kong. Le ala whafkaya e lo. Wala kau roku lo kala o le ngalo ki alfa fiau fe o Lester Samuel. Wala la mo le po. E whanonga koe. Piu kami ngoi moenga ma. Ia le mo e whalelia. Wai e kunga. O le mai e whamalama. Awa sui le me wai e longa moenga. Mai loko, o ke mongi o mai si longa moenga. Malo fe evangelia kau ka ia o Lester Samuel. Anga ngofoi fai longa mai. E whakat, koe foi mai. Koe si longa moenga le menga iai. O mai koe si le mele le menga iai. Wai whanonga le pole leilo al kankale. Anga o kako le whape, e ke whongo aku wale, ke le o mamlama le whae, ke le e makwa le mangi wai, ko sa. Wanga nga whoi mai a whai loa me mama, aisa, e ke le o iloanga le manga le ia ke oa. E se le manga i o lo whiala, e malama se mea, Amen. Wai ke mungi, ai whalongo lea, ai malama le whangainga le suafale, mai Yesu, e o mai ngai a, ke le o mele lunga, e le ole a kako. Amen. O KFC a le ole iai. Amen. A ole KFC a le ole o yo, ele siti. Amen. Se, ilo a mele le, amen. Ia ilo a malama meia, se olo iai le pule ia ke ole, whaungalo le suafa. Se whaunga ia. Koe kiki a le ofi ngā ofu, ai le koe whaunganga ngā ofu, whaunga ia. Le ale nga e mai ele ofu manga ia, kau, ngā lo luako al kai au, salu, vese le pef, e koe sau. Ia e koe luako e kuk, manga ia se ofu lea, o lea so tinanga me lo ofu lea. I ila mai ai lunga kaulalo, koe luako lalo kaulunga, i ila o maa, e le manga ia, ai le whaunga, amen. Le ale nga koe whaunga, koe kuiak whape, ngai loa whaunga kausanga lenke, ai sea wale ofi, ai sea, langai le whaunga. Koe kike e umamai le whaunga suafa lea. Koe kikia e malo mai ele whaunganga suafa lea. E kei lo le whaua manguia le langi, ele o maia. Ele a mai sengos e kalesia. Ele a mai sengos kangaka po sengos whaiwhau. E a mai le suafa e pule mea umalava e iai o ia mea umalava. O Yesu Keriso. Hallelujah. A o ngā pole lo loto, ma le mauton. Se o suafa le whaku kongo i lo kaka. Amen. Ai ke mi ke falongo ko le to ai. Wa maka ele mai kon. Wa maka e popole. Wa maka e vava ia tu foi le le susa me la vava ai, ma le falongo. Amen. E falongo foi le tu salo malos. Fa pe atu e toe. Le sua falea. Amen. E me se pe ai ke wa ku falmai. Ai fa pe mal fo mai. Talo fai e toe. Ole o toi ai se ava no se ole o toi e toe. Unga e kangia ia lai, e vili sa mo, se u whamawai aku, whamai fo mai. O le koe e se ava ngomoa, se u whanga ue, wawai le kako papovi ke au o maku ai, o maku au mangi kupela u haku le ea, ma se povi o ai, ngā povi whamole mole. E ua whaila whamawai nga. Ai ke le ilola ia ke o le pule lea. E whape, le su wafa Yesu ke liso. Fo mai, ka ofi ngalo kala. Aisia, ele whalunga ia oe. Ngai mai so wala, e ke le mai so wala, o le aku e le ola. Inga wakalianga o la kaoko, ma vai foia, se o foi au leo, o manga sangi pepa, e kaoko e kakala ma fofau. Susu e se ma fofau, se fai mali fai ai. Ke I fo langa, o le kakalo ka so fai so ke. Anga ke I fo, la ma ka ko sanga ngila ko so mon mau ko. Fa melang kalang fai fo mai. O wangi koe pai mai se siake. Fa mai le bo mga isang. Ele a fainga. Ele pule o koe pule le koe anga le ola. Ola me le uye. Ang makal ngwa ngafi. Ai sea. Ngwa ke lo le pule lea. Le suwafa lea. Se ai malama. Po le ale fainga kao lau fangau. Amene. Se ke le kuma le sasa. Ke le kuma le awako. Aya. Ke kuma le suafa le li e Yesu Keriso. Amen. Ke le fie lo ko lunga ka mo e kwa le mama ka wai kwa la alu ka vale ka ai kwa pese vai. Ele hila lo ko lo pese vai. Ai hila le upo le tua. Amen.
Afa pe nga halu. Ale nga lo fa misa. Amen. Ke vai aku. O sau kuli vai ya sa. Langa le sa ka kalo maku le ko. Le ka malo fa nga kal ka malo fia poko. Ka malo fia pule koku. Ka malo fa si hava. Amen. Lau ka kalo le fa malau ai. Le mea anga le long ka mau ke le sau ya. Wa amak ngenga nga sai le ko. Ke longa oia. A ele mamalama le upule. E koe sau foi koe fai langa melanga fai. A e mamalama le pule le sua fai Yesu Keriso. O la e alu. Mai fa mangui hao baby. Darling, o ke popole. E ke foi mai. E vela le leia falau makau siki o le whakale koe o. Aisia, wa kui le akua. Wa kui le ele pule. E pule ia I loko kangaka. Masalo, a whapete o ilfi ngalo le atu o te mua ia te oe. O te ilo le upo ale te mantua ia. Ana ia te au le pule, e pule I loto tangata. O tango mi milo uma loto I le atu. Panga leo ke le mawhaia. A oia ke pule lo loko. Pule a fo ilo uwa ai mai pe ua maka angelu mai ngi kai hao. Amen. Anga I fo ia kua I ale pule lo loko. E mi milo alo loko I fafoi. O le si fo ila au kilo mai a awa maka ngi tano loko. Aisa, ele pule se si lo loko. Ai malama le pule le nga wako le li e whaonga. Se so se mea e mangu iai. E file mo ai. Mai ke mangu malo ai. O te tonu foi. O le vi inga maltapo, inga le nga maka ni tai au. Se nga whata I mua I le upo le tu o le mangu malo le. Nga maka na ngoma le posibilita le ai. E tua ngā lua nga mana le nganga pa ia. Le foi la o tano atu ia te ai. Inga ia, o nga iwa e ngalo soi fuma lo wola. O ke le whamasingo. A ngai ke kai ke whai inga ke le mangu malo ai. A le mele nga wala inga mai ke lisu. Nga ia tātou manu malo mea, umon me muri. Ia tāo fi maulau tau tinoma. Se ia I loka o kiru me ke whanongo iai. Amenge. O eo kangaka mangu malo. O eo kangaka wa amio tonu. Ia I loka tau tinonga. Ke le la kua o ngalo o whapenga I kongo le kalesia. Lo whasino manga ia ke liso. Le wha moe ia te oi. O me ke maua mai ia ke ia. Wa o manga I le whasino manga lo tangata. E le ois kangaka o lo le loa. O eo kangaka ua whapea. O ngā whasawinga mai oi. O eo kangaka ua ele poto mal tamau. A inga o le atua. Inga ia e ola yala o le atua. Ma ia e whau ele vi inga ia te ia. Ia e loa. Ma malama. Se kauwhi maulo kau kingu. Kauwhi mau ia. I mea o oi o tau. O mea o ina I tato e kalesia. E le o mea mai seisi tu spaia. Se o tu spaia le ila tu spaia. Pangwa le se senga o le su e o tu spaia. Amen. Ke longo le mea ka wale ki apole ka mo fai. Ka mo fai e ave ese o me le upo le tua. Ka mo fai e fusi o maka. O wange e lo aku le upo le tua. Man maka o ki o le tua. Ku maulo ko ki. Whenga tuai. Se maanga ia ia kia au. Le kau ki ngonga ka mai sakalaka me sako maptiniko. Whamai le kalangaka. Lafo lo ngau. Lafo le ustai. Whatonunga tupu o te te e tangata nei. Whiako kala tupu ea le la lafo oko. Whamai le kala vanga rea. Pe kali mai, pe le kali mai. E le suia se mātou tau tinonga. O lo soi fua le mātou tuku. Pe tali mai, pe le tali mai. E le suia la kokengonga. O la fo me wa vako le ko ya ke ai. Kala ka ngaka ya ke ai. Ku maulo ka kengonga. E alofa le tu ya te. A fa ya ngala ngainga oi. Fa pe atu ya te oi. E il tanga te sila tu lo na alofa ya te oi. La nga ya lo le lo fol tanga ta ngalo. E alu le lo fol tanga ta fa sino. E alu le lo fol tanga ta ko susu e. Te lo ele lo fol etu.
E lo loto ale alofa le o le atua. E lo atu le alofa le pasi mai o leanga. E latu le alofa le pasi mai o tinga. E latu le alofa le pasi mai me matanga o lo tangata. Ai o atu lo loto le alofa le. O ngā le alofa le. O ngā le atua e mawhai. O na ia watu ia te oi. E le ngata ina ia mua i e mamalama. Le winga lo tangata fo. Lua, ia e mamalama i lo tūlanga ia Keriso. Tolu, mamalama o le tangata me o tonu. I lo tu e tau leanga ina oe. E le oe sanga te leanga. O e le tangata leanga o le lei o no Keriso. O le umi ona ia i le ola nei. O le umi fo i leo na whengai o tātou ma me leanga me whingata me tinga. Ai ono o Keriso. O i to tonu ia te oe. Ua whaafo wina ilo tongata. Ua fo linga ia te ia. Ia i loa. Whamanu e ina oi le pule lewa mai ia te oe. Ke pule a. E ke pule e whaongale swafo Yesu Keriso. E le isi mea. O ngale swafa la valeo Yesu Keriso. Ina mua tua se tasi o tama. Just for that. Whalongolongo wa iwa sfutau sangal tina. Na whaila na aswhanau tau sangal nei. Ele mwa o te masi. Na toi wha manatu le tina ila na whana. Ala mama titiwa le taimi ina maa ngalua ngale. Tua tau amatei. Ale upule al tau tamai ya te oto. Pa wale mea e mawhai ono watu ya te oto. Wana ole te utusi. Pa wan mele o te watu ya te oto. E leisa tupel tau tamaa. Al mele o te watu ya te oto. E manu iai oto. Na ole te utusi. Al te utusi lea. E whai eles fulua e male te taulanga. Ale tama male tene. Awane i misi lau sulua ima lau taulanga le te utusi lea. Aisea e le mawhai al tau tamana watu seme. Alo i ele tamao i le rangi. E fua i ate o tau. Ai mamlama i le tamale maltina lea. Fa e ina le whanau lea. Aisea e iloa le tamaa o na ave le mea tu mau. Ave le mea le o iai lo na mawhai. Ave le mea e le mawhai e le tangata o na ave. Wa na o le atu o lafa. O upu ma mea e moli atu i ate oi. E le o upu le tangata. O mea mai lo tamaha i le langi ate oi. O mea aona e ho lai. Ma wha manatu i ate oi. E matau tia le alo whalo o tu. E ta tala le tua whai to au tapunia. Pea e malamalama i lo watua le. E ta tala le atua avanoa. O lo tau whio fia. Pea e malamalama i le atua le. O le taimi e te usita iai. Ma e malamalama i le atua le. E te leto e sa i se mea. E te leto e whātua tua i se mea. E le tau tūle ia foi oe pe tau ana wina oe. Aisea. A lewa e māmalama i le tua le. A ona e māmalama. I lau ta māma lau tina. Po lea lava le whainga tāo le aso. Te tau mawhaia e manuia lau ao. A o maua se ngā luenga. A e whapeane. Tau ana se i tau biaila ngā le leie. O se o tamā lea. O se o tina. Aisea, wa e malama i le whaingata na ui mai ai. Wa e malama i le whaingofi e le soifuanga i New Zealand e. Ai uno wala fua i le atua. Wa e malama i winga o le atua mo nala. E se ilo e oe. Whamai e whaali o nala i Mose. E whailoa na ngā luenga i whanaunga Israel. Haonga e malama i le tua. E ke malama fo i hala e whaia i le tua le mea. O le alo whaalongo atu oso i lunga. Lo le fia ma lo whanono.
E ia alo le atua e fi le moe. Pula fo luluti mai. O mea leo langa nei ma le soifonga le nei. Ai malama i le atua le. O ngā whainga o fia le ia te oe mea whainga tā. O suamalia ia te oe mea o ona. O matanga o fia ia te oe. Le si o manga o lo e o lai. Wa le wa malama. O ia ana whape mai. O te le tu oe po se le se tama po se tina. O te ia te o tau se i o le unga me o. Pelu e luta le folaunga e ia le tu. Ala fai salamo le whapeani. Pe fai lo fala e so fofola i se oli. E ia oe. Pe fai foi o apa au mo ule lea e le tai au. E ia oe. Awa ia i le tu i meo. Awa te whapeane e le malamalama le tangata ia te oe sao. O te whapeatu ia te oe. E ia le tangata e malamalama ia te oe. O ne whapeane o le aise se toi alofa ia te oe. Whapeatu ia te oe. E ia le tangata na alofa ia te oe. O le fua ilo na ola mo. Sometimes we take for granted a lot of things in life. Ai malamalama le mea ngawhai le li Isu ke wiso. O ia lava ngawhapeane. O mai e wata no. O whaia le mo. Lale mea wai e whaia. Wa vea oe matangata fo. Ta ua mea tonuina oe. Whanofo oe le tūtau matau. Whatasi mai ia. Amazing. Si mai oe ma le tangata tuai. O whawhawina no tangata ia fōlinga ia te ia. What an honor. Leise anga sala e mai ha. Ua whai o ia maanga sala. E leise anga sala. E le tatau ia te ia leoti. Ai ua whai e le atua o ia maanga sala. O le anga sala ai. O le anga sala oe. Ma le anga sala. Ina ia ta ua mea tonu ina oe. Ai tu ngil nei. O se foa ina e o foina mo le ngā luenga. Polo wala sa sai tono o le kalesia. E te tui luma o le tua. Ona o e a mea tonu o no ke riso. E te tui luma o le tua. Ona ua pasi sila le tua le tamai lo tangata mono tangata. Ai sila atu i le amea tonu a ke riso Yesu. A ona e mamalama le o le tua. Te le toi whātua tuai se mea. I le tawana wina oe. Aia. Te saumalo loto fia. One thing that I remember. Au ngā lua e lau tavomo ke riso mo te leo tausanga. Nau las whareile lava mātou te mafuta. Nei as whareile uma. E le misi a tia. Whailo ainga. Le misi a mau. Whailo ma whanau tōtoro. E le misi a mau. E se mato ta vale na ia e tau susu e tuol keri. Whamomoe ia. Aisa. E le ngalo le anga le lei o tangatele. O mai New Zealand tau ma whailing haluenga. E le whengo fia la mata. Ai le ngalo le anga le lei o tangatele. We've seen his faithfulness time and time again. Le kaimi wale ai e se mea. E whamao ni ala utua. Le kaimi pe wafu mai kua ka ngaka ia te oe. E ia le atua ma oe. E moni ala na fionga. A au Yehova mai tātou.
O i se toi whaasangati ate. With you and him, it's more than enough. Ki o patavita, e manumano o e palasi o tafa. E le kai mai se siakia. Aisea, wa oe ka ke whaakasima. Te me le taunga le muai. O la o ia lo watu. Kai mi a whati ai. Kai mi wa o ngai mea. Kai mi o ele mautino ai. Ai malama i le atuole. Wa lava alea. A lot of times, being alone, to be a leader is a lonely place. I tell you that. O le vea ma taitai se ngā luenga, e le whaingofie. Taitai se ministry te ai, e le whaingofie. O ia ngase i ila ngona mamanetu. O ia mai manatu fōmu whaalo tele ina tangata. Ale mea alofa le watu i tonu ia te. Le fsota inga ma le tua lau tama, le nganga pa ia le tonu ia te. E le ngaka ke loko kele ai. Ai ke koi vava ai ai le isi chasu. Ma se vainga fōu, ma se loto ua fōu. E ke koi au ngai i le tua. Ni so kaimi. E la ngonga le vai vai. Ai ai ale malosi ngai mai e lo tua. E whakangu e lo wala winga. Ma whakingo i ngai anga fōwhanga le o nganga. O ngai a. O ngā wei loa le tua le. I just ended with this. Inga ua a matau na a o Yesu o se teitai. Whalongolongo tangata. Pe o whasangsanga tu upo le li whaola iai lato. O ngā maka le ngau ese. Ko koe mai o ngā uso. O ngā ia whesili lea. Ea. Ko ke ovo i mauko. Pe te ruana tu whapea. Mako ke o iake ai. I like that. Mako ke o iake ai. O ai a mako o iai. O lo iate ai le upo le ala. O vaenga ua whapea o ngā pula ai le mu o le la mepa. O le whaunga ma le wha malosi au le nganga pa i ale tua. O lo iai ma lo watu. Ai sea, a wā tātou malama i le tua le. O lava lea. Pe hise mea i le tōna i pele ai. E le tāua ia te oi. Wa tāua le upu ia te oi. O ngā wā, wa e mangu malo. I le oro iai le larangi. O ngā sile aku le mālesu i le ututonu ia te oi. A wā o ke riso lea. O lona nganga lea. Say tolo ina I tātou. So that you will smile again. And he will say, it's okay. I can do it again. I can walk again. Because we are victorious in him. E fōile nei tai au po nei vaenga lesu. Iei loa. O el tangata manu. A wange suia la kau kingonga. Pe ke lako isi ko ngai, pe le se ko ngai. Aka le laulau. Susu el sefe ma aka le sefe. O mangu malo le kai au le nge. A wafa mai ale upu. E sili le koa nga ke pulea longa loko. Ngai lo le toa nga ke a ea le olo. A e mangu malo I lo loko. Ongolo I ema le nganga pa ia. O e mangu malo I vaenga o kokoe. O lo soi fua malo ola. E ke alu kunga mau. Mo lau fafonga fia.
Ke alo malonga ngokai wa fie lo e le Mesia. Fie va ia ku faola. Faola ina oi. Faola ina. O wange suia lau tau tinonga. Pe kali mai, pe le kali mai. E kali mai ale atu. O ngau ka ko ngisi kai me manga o kakalolo kalinge. Le ai. O le akua. E sau ai longa kai. A o fo nga sau. E makua i malia lo loko. Malia isa. Wa ngofo le lei. Mo e fa pe hange. Ia o ele atu. Ia te o lo lava vi. Ngese ia o le fa va. O upunga fai. Ile kakalo lenga fai kua la hinga kai kai. Fa un haso. Kokoi. Fa un haso. Ai mai il fa un haso. Ala ke mang malo. Ile aso o ke liso ya tai. Ai tula ile le tai au. Ai sila ia le umatu vaenga o le avea ile nei tai au. Toi whauina i lewa iaso me si vaenga o tostoi. Au mo ini o fonga o no le tatu teimi. O te manu malo, o te manu malo, ona e Tau tino e la ia. Lau tau tinonga foi le nei tai au. Hallelujah. O te manu malo, o te manu malo, ona e Yesu. Ua e whau matia, Ai, leo pese atu te le tai tunga mau, le salo tonga, lea ua o maua, o te manu malo, o te manu malo, ona oe. O te manu malo, Pese ai. manu malo, o te manu malo, ona oe Yesu. O te manu malo, o te manu malo, o te manu malo, ona oe Yesu. Ua e whau matia,
Na si ai o ao ai fata tai upo le nei te talo mai fa pe atu ya te le ilo watua o wa o tangata manu malo wa sili le malo se lo te tonu ya te o oe le anga pa ia ai le o lo i le laulangi o te fa fitai le manu malo wa e fo ia moa ona o Yesu tu fatasi leo ao ave le pati el tangata manu malo ile le taiao wa mala malama le matau tio lo na tua male lofa lo na tua na wa amato fo ile nei tuaso mo mato loto fanga e tia ona oe ona lo upu mala o fionga e moni ama fa maoni oe lo mato tu mato te o male manna male pule le we fo e fanga ina lo swafu e fa leo ngai nei le fili mana au umalava lo mato tu mato talo fa manuia oila we kalesia manuia le lato fo yatu manuia me pa ia yo lato lima manuia nga luenga manuia lo mato li yo lato wola fa fo loina i luma o la o fia mato ta me o mo fia le nei tao ya mol mol yatu o inga mas te funga la au yate oi ne e ia o lo mato o tu tama le tua le nganga sa le tu le ala awa o ila ke riso le vala wa toine ai ala langa fana man malo le tuole nei tau amen te tu fatasi o auto e sa patele vi le tuole nei tau hallelujah si ma walunga mai le lo au tasi lua tolu to God be the glory forever amen ole ole lo le fia filta tu sa